Hurian i nangkiningan. Ai adong do si-20 on dohot boru 20 on nanggo mendaftar pe so mendaftar. Dung pe monding baru pe. Ai si-20 do hape inna tong. Si-20 do hape inna kan. Boi do masa songon i. Alani i di hamuna pengurus nami, dan sude hita, mari kita semakin peduli. Molo taboto do si-20, taboto do si-20 Lumban Toruan, mari tapajonok ma, asa disi do kepedulianta, asa lam diboto nasida, tarida di hita, na sada do hita hape tu dolok tu toruan. Amen. Kita berdoa. Pasu-pasumu. Boi hami mangkalashon bona taon punguan ni si-20 Lumban Toruan, boru bere na adong di Jabodetabek on. Jala rap do hami dongan anggi nami naung ro nuaeng dison patuduhon na sada do hami si-20. Antong pasu-pasu ma punguan nami on, pasu-pasu pengurus nami, pasu-pasu panitia, sai lam tambai sada ni roha di hami di boru, bere dohot di hami na marhaha maranggi. Asa tu joloan ni ari on lam tarida Tuhan holan asi ni roham ma na pasadahon hami. Marragam tutu hujalo hami angka pasu-pasu, marragam dilehon Ho tu hami angka na masa di ngolu nami. Alani Tuhan, pasu-pasu ma angka ianakhon nami, angka na metmet, angka na marsikola, angka na doli-doli do anak boru. Sai Ho Tuhan na patuduhon di nasida angka sirongkap ni tondina. Angka ruas nami na tongon nang boi dope nasida ro di bagasan ombas on alani angka sahit. Asi roham Tuhan, Ho ma na mandaoni nasida. Songon i angka ianakhon nami na di tonga-tonga ni angka pardalanan ni ngoluna, sai patuduhon sirongkap ni tondina, patuduhon angka dalan ni ngolu. Songon i angka sude pomparan, biar mereka tahu nomornya, mereka tahu dan juga mau belajar bahasa Batak. Terima kasih Tuhan Yesus. Dipasu-pasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala asi ma rohana mida hamu. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna be. Amen. Andorang so tamulai, Bapak Ibu sekalian, kita lihat sebentar, ada kilasan singkat bagaimana perjalanan sampai acara kita berjalan. Oke, kita lanjut, trailer singkat perjalanan acara kita hari ini. Andreas.